tá sé héideach go clog ar maidin de luan agus tá tosnú ar siúlóid timpeall in oileán agus is even just ag spastóir timpeall Mhairt don céad uair agus neadidir fós cén bealach atá sé rinnte gom chógant ach beidir go rachaidh mé tríd an oileán leir an oileán dús nó beidir cearcail ar an taobh neadidir fós ach tá mic tanú leis agus tá beidh sé sa múl 100 kilometers a bheith ó siúil agam. Just is even on the clocha na fálaí clocha atá neachtáid agus na hanbha hain an hain go hálaigh. It's even on the lad seo. You see it, ultimate meditators na ba. Just being sheet, co-queuing, co-compórach, just ag féach an tuairt agus ag Can I start to a bhadrín? A bhadrín óg. Can I sit down too? Can I sit down to a bhadrín? Yeah. Tá sé sin 6 iarránta an teach is nua aimsere ar na lán agus dar banam an seanteach agus tá panel graine ar beagnach gach teach inis tá lán te nua an agus te sean cuma agus é sean ástán nílach tigtarna bháine ar na lán agus sin é ach tá sé gándach. So seo baile an Lisín agus is tócha gurbe seo an tain baile ar an oileán really baile Lisín well tá lán bailte ar an léirscáil ach seo an príomhbhailte is tócha baile an Lisín idir cad a chiallaíonn sé sin ach so tá an tigtarna agus fi go bhaist agus gachrád ann. Bhí Direadh just ag dul thart agus dúirt páiste déaghaid agus chuir sé glundar am a chraí mar I mean is anmh a cloisian tú an Gaeilge fiú amháin sa Gaeltacht sa látá níomh so agus bhí an cumar an scéal an cuma atá taithí agam ná bhí an duine ag féach an tart agus ag ceistú dóibh féin an bhfuil Gaeilge ag an bhar seo an bhfuil an deireannach é ar dús an bhfuil Gaeilge é agus an féidirlumm Gaeilge labhairt ach dúirt sí just díagad liom agus dúirt mé dés mar agad de agus is brud simplí é ach is even lo mé agus tá táchaí an Gaeilge orintanta bhíon áras orm mé allar sin it's rud okay sin tá sé tágta so táim chun dul an trol seo teampall na 7 mach rí now is anamónta okay sin neidir an trol seo stocha in aice leis an sépéil so an sépéil galanta ar fad bhí sté an bhí afran ann mád an dé saharn so táim chun an bóbhar seo a tháilt so after mór sa bhfuil so bhí mar sin ina hí taobh an muid an teach sin just ag féiceacht ar an radharc ar an bharga is chuir sé an gcuoine dom far úntaach ar oileán cléire agus bhí sé na cónaí in aice leis an teach éiríonn a réine agus gach lá nuair a bhí mar ag teacht a bhaile ón Gaeilí
go bhíoh sé ina hí fála cosúla sin fála sin agus just ag ól copánta ag fécinn amach an bharga agus is minic is smaoiníon mar an bhar sin nó níor bhfuil méid ní raibh mé riamh a caint leis agus níor bhfuil mé riamh leis ach bhí an ráirc sin chuir sé éfachtar mar bhí sé just bhí sé ciúin sábh an sin leis féin agus ar na fáil just but some meditation sé féin tanam sin ar fi sé únta lenar an sin an far fish na rud ag an tá sé mór but bhí sé ina hí ar an fála cosúla sin na fáil sin just ag féic amach ar an bharga ag ól copánta agus rud siimplí ach nuair bhí mé faoi strás cuioiníon mar an bhar sin agus an suaimhneas a bhí an nó beidir nach raibh suaimhneas is ag an ach bhí an cumar an scéal go raibh sé suaimhnach rud amháin ag bhar an únár ná na falaí tá neamháid agus tá páirceanna féin an an bheag ach tá na mílta just tá na mílta agus beidir gur raibh an dáirsta mór bhí an tradiisiún ann go raibh an talamh roinithe de gach amach agus iníon sa glam so bhí na ag dul iníos an tam go léir agus ach in dhéag an dáirsta mór dathraigh siad é sin agus just for an mac is sinna an bhar go thomláin agus chuir sé deireadh leis an subdivision seo mar god tá sé ní ag fá riamh é just an subdivision mion sin but tá sé go hálainn mar just an clocha lia neamháid seo nó better onions an sin neadidir fós a covered seo agus is anmh a hecinn tú é sin mar neadidir an bhfuil an talamh ró úntaach ó thaobh fear mórachta de an talamh tá sé Inis Meain tá sé basically just carrig úntaach omláin agus tá sais clúdach anna éadain Suil tá sé anna dheacar aon rud ása tá onions ag fás an sin de raibh dálamh so stocha gur bé an teach sin mé trasna an sin bé sin an teach deireannach really ar an oileán so ar an taobh thuaig tá an tithe go léir ar an taobh thuaig den oileán agus an taobh eile den oileán seo níl ach páirceanna agus níl aon teach an éair massam neadidir cén fáil mar tá talamh cothram agus is féidir tithe a ach beidir nach bhfuil na servicí ní léon línta electric ní léon lín electric an dó sa seo so ní bhíoh na servicí an ach déad fá iad a chruthú tá Tá an cumar an scéal go bhfuil an taobh seo den oileán an taobh theas trécha agus tá teachar seo tá sé trécha cumá agus beidir an sin nadidir cén fáil ach tá sé 6 mil agus tréchtú ar an taobh seo is mála mé so dúirt an cholín sin diaaghuid dom agus dúirt méid díos muraghuid arás agus is íomhlamm an tradiisiún sin so chuann tú néamh eile níos mó
nó an liste atá ag an duine eile, so díos margad díochuid agus díosmargad ach má dearan duine díosmargad ar dús dearan tosa díosmargad is pádraig agus chuail méid go raibh tradiisiún díosmargad is pádraig agus díosmargad is pádraig seosamh agus leannig sé ar roiig agus ar roiig, so is ar fud an down is é an greeting is far a chuail mé riamh. Seachas like hello, tá sé sin an just vacuous, really. Ach díobh wait is sais blessing é agus rá, gimach rá ort agus saoil mágad. So it's rud anúntaach é sin. Tá mána bhfuil is féidir lom na tanta a eiscint ag brise ar na carrigacha here tá siad fóláirde sé. Right, tá mé crossfóver agus is dócha bhfuil mé ag an punta seo. Nuair hagan dámhóver le chéile agus tá mé sé rinta na gom dul go dtí an snáb. Té ag snáb okay, need big next, it's not a chin. So, fáinne Inis Meain. Okay, Nepal Slate, Bothar Mhici, Eshkent. So, yeah, so time again, crossbar shot, agus tá ag dul troll shot. Yes. Got me deireannach ag deireannach oileán, agus tá bhí blána má sin. Yeah, is even on the border seo, tá siad cóciún agus suimhnach. So stocha gur stáisiún electric é seo. Beidir bhfuil cábla faoinisce. So sin ina séir, tá mí dána cógachta ina séir an seo. Beidir electrica, cábla electric. Bhíonn sé uaireanta mar níl aon sarbhí sí electrica ar an taobh seo den oileán. Beidir go bhfuil cábla taobh here den talamh dul go dtí an taobh den oileán neidir. Tá uisce anna garbh is féidir lom é an eiscint ag brise ar na carrigacha an sin. So tá mé ag an deireadh agus tar éis 5 nóiméad agus 3K. So ag deireadh Súlagum nach é sin an tró bhfuil ar an dul ag siúil mar níl an rómhá ag fécint ag siúil in aice le aileacha, so me ar anos. No, níl bóthar really an tró sin. So níl bóthar an tró sin, so beidir ná mé dul tró eile. Tá sleamhnóid mé an sin is beidir mó cos a bhrise ag an seo go dtí so is an tóca le just adventure agus just ag
ag siúil tíbal na háite agus áit na nua agus ag lorg áit na nua agus fáil amach tro agus bóthar nua agus seo bóthar Mhici agus tána ba feic mar ach Tásúil go bhfuil sé ag dul an áit aigen léirscáil chuigníodh sé ag an seo Tásúil go sé sin ceart. Ok, tá ag an crossfór a céine ó réit agus so an tro seo tá ag dul an tro seo so dús tháinig mé an nuas bóthar an Lisín agus an is tá ag dul arás bóthar Mhairt. Neidir bóthar Mhairt atá ag eist an sin agus cúideag tá siomh an sin folacht fia seansaíomh cócroachta tá sé sin luas an seo. So tá mé fill arás an móthar os rud é nach bhfuil fánar a bheith gartha nó láramh na clocha taobh leis an bharga so ag fill arás inis so ceithre cé go dtí seo. So tá ag an crossfór seo tá mar still bóthar Mhici an seo so slice bóthar an seo agus cúideag neidir cáil cúideag beidir gur bé sin Mhici agus tríal a bheith tasmar mar still an Mhici gur character anna cúla Mhici so pointing ben srílas so nach bhfuil tarab ann ach beidir gur bé sin bóthar Mhici agus bhí mé stigan sin agus chail mé an bóthar neidir cá bhfuil sé so tá an seo tá an áit 6 níos fearr mar tá bóthar a líad ach neidir céim bóthar atá gceist ach is féidir am siúil ann agus níl taramh an seo so is buntáiste mór sin tá an dul an tro ceart ach níl clú gom cáil me ach sin Mhairt don rud go léir tá an aimse go háling tá ag siúil le oh my god garta jeez nuair a bhis gom god ní thug mé é sin faoi dheara in éair ach yeah just feels like drapadóracht ar na falaí seo agus yeah nó thug mé faoi dheara bhfuil teachtas láva. Okay, buine get awesome an sin mar bhí ní raibh an taramh sin ní raibh mé sa mór céine leis bhí mé cúnú leis agus óhásta liom so sin bóthar Mhici bhil tásúil agus tá sé 6 neidir cáil sé dul an seo ach ceannaigh mé raig yeah sin an taramh Nor chudig mé an gata sin cheap mé gur ferm a bhí ann agus gur deir an bóthar ach cúnamh dé tá bóthar eile so seo bóthar Mhici caithfidh go bhfuil mar ní léon bóthar eile ar an léirscáil so come on Mhici go Mhici oh man you're so fine no man go Mhici alright Mhici Ela ag teach bóthraín anna bheag ag dul an tro sin ach táimse ag dul an tro seo dócha an tro ceart atá gceist leanaraig ar an tro ceart nó bheith mé an bheith mé déanam do báil ceart glór sé seo deire bóthar Mhici so sin bóthar Mhici agus seo
quite mé stray uair na go. Agus tá an siúpar ar oscailt. Oh, good deal. Panel grain out in Knockard. On a blana, the huntuk an seo. Agus Mhairt huntuk over Vicky. Sin siúpa agus tá siúpa in Ackling an áit again. Suil an is le nócha, le lorga le. Fallen agus an good cleared Eki fetching me here in Telefish. Yeah. Fishing the real. Yeah, it's even on rudder. So tá cock agus cuiire I caintla na chéile. Well, tá áidir sa far cuma. So bhíos Direadh isteach sa siopa agus isce sparkling oil. Is even sparkling isce. Maar is féidir just feadh smaoineamh go bhfuil cóg agus tá just an blasca inne. Nuair bhíonn tú ag smaoineamh méar 7-up na cóg nó rud éigin nach bhfuil sláin túil ach tá sé seo anna sláin túil agus cuidaíonn sé leis an sprochatá gom níos mó isce óil. So, in eis time ag ón siúpa go dtí an valuation, an pre-evaluation agus beidir go rachaigh mé go dtí caithear sing sa trol seo. Agus now tá sé rinta na gom baile oil, lón oil sa tuigtarna cumach. So tá mar an mór go dtí caithear sing agus tá polytunnel an sin agus rudí ag fáil sin an dún an B&B an sin an Holstein agus seo baile seoige agus is anam mór é seoige people na háite seo bhí iscom sin agus tá Róisín seoige in imlé agus gráine seoige ar an TG Carter agus mar sin ón galamh so seo baile seoige agus tá an tithe seo so tá baile an fós. Baile seoige rís agus tá curve jazz ar an móthar an seo. Is even an bóthra a bhí an size curve an chuann sé gcuoine ar scála de fliúlach an bóthar sin i Lúndan. Beidh sé gcuoine lom níos déine ach seo baile seoige. Regent Street is dog a garbation. Agus tá rare gun decoration seo. Slí go caithear sing agus bó an áir lei sin agus tá míid anna chóngrach tá ár an mór an sin Inis Meain an sin agus tá an bosca brúscar ar an leán agus tá sé is ága réir an tugann sin. Okay, it's féidir oileán áring eiscint an seo tócha ag mé trí las. Tá sé cosúla lunar landscape an seo. Yeah.
agus tá sé tan séach actually agus an sin in an áring san tro go caiir sing me fá seo I ma hí ar feadh cúpla uair a chléig an meach an inspráid céine agam beidir script má a scríomh neidir ach gan áras thug sé inspráid má dó so yeah so tá lán is le clocha cosúla sin seo so seo cathair I Cháin nó cathair ó Cháin Mhairt agus fellum fellará sin seo just an gcuig chomháidir sin agus tá isce garbh so beag sé anna garbh ag fellarás go dúla táim chun rith beag I dhéanamh go ráis mar bélim dul an pod just don oileánach agus búil leis na daoine don oileánach ar an trás seo so níl sé bhad ruí ach bhí cnóg an céadúir níl mar an cnóg nó duine chéas an sin even on back festival take tarna sin agus fun is an tan of us an tro seo agus bhí mé smuoine bhar gandul tá me teachtasteach don baile is baile Lisín stocha agus tá na ba ag ligean cí sin agus grotto an sin láúntaach agus ag fellarás feic ar an bó beag tá sé gan dascanálta an bó beag sin agus teachtasteach chun baile Lisín agus bhí parkrun an dés aithne ná ní agus an seo dés aithne ach bíon daoine ag dul timpeall na tíre fiú chun parkrun a dhéanamh 5k I neachráid so tá sé sin at é sin eiscint in áid cosúla oileán agus áid faoin tú is anmh ecinn tú gá organmh ag roiarc ar a chéile ach so tá is good gur baile tá nó ecinn tú é sin so an organmh sin agus an organmh sin agus tá trí levéil ar an ferganmh sin so an ferganmh is má ar an forhór is na ferganmh ar an lán is levéil amháin atá gist donkey an sin nach bud sé go háin